Goden Morjen to junt aula. Ekj heet junt aula hoatlich welkom to onsem Morning Service. Un wie wellen nu noch wieda gonen met onse Boajprädicht. Wie sent nu bie Matäus 7, Varsch 21 bat 23. Un meist vesecha woa wie nich derchkomen met dise dree Varschen vondoag. Oba dan deelen wie daut opp en twee Parts, nich? Soo, läs met mie met, wäa siene Bibel doa haft. Matäus 7, Varsch 21 bat 23. Dee woaren nich aula en daut Himmelrikj komen, dee to mie Herr, Herr sajen. Doa komen bloos dee nenn, dee daut doonen, waut mien Voda em Himmel haben well. Aun janen Dach woaren väl to mie sajen: Herr, Herr, ha wie nich en dienen Nomen jeprofezeit, un en dienen Nomen Soton utjedräwen, un en dienen Nomen väl jewaultje Woakjen jedonen? Un dan woa ekj an sajen: Ekj hab junt noch nie jekjant, wajch met junt, jie Schlajchte. Wan wie mol kjikjen doonen hia soo, hia sent twee Wellens, waut hia soo met vebungen sent. De 21. Varsch, doa rät daut, doa komen bloos dee doa nenn, dee wäa dän Voda sien Wellen deit. Nu, dan en de 22. Varsch, doa dreit Jesus daut om, un dan sajcht hee, wäa doa nich woat nenkomen, daut sent dee, waut äaren eejnen Wellen doonen. Dee waut sikj opp äare eejne Woakjen, ooda opp äa eejnet veloten. Un soo, wie seenen hia twee Kontrasten, eena jäajenäwa, jäajen dän aundren. Un soo waut wie wellen vondoag beseenen es, waut es daut dän Voda sien Wellen doonen? Wiels wie wudden ons kjennen froagen: Na jo, okay, waut meent daut, dän Voda sien Wellen to doonen? Waut es dän Voda sien Wellen? Un wan de biblische Lia nich rajcht vestonen woat, un dan woat daut meamol soo jenomen, soo aus wan Gott aules deit un wie sitten bloos opp een Jinjelstool, wie doonen nuscht. No, wie doonen. Wie doonen dän Voda sien Wellen, wan wie wada jebuaren sent, soo aus wie en de väaje Bootschoft jeseenen haben, aun de Frucht sell wie dän Boom kjanen. Daut es nich mäajlich, daut een schlajchta Boom goode Frucht brinjen kaun, un daut es nich mäajlich, daut een gooda Boom schlajchte Frucht brinjen kaun. Soo, de Dinja, dee saten sikj aus schwoat opp witt vonenaunda. Un hia soo haft hee, en de 21. Varsch haft hee de Utlajunk, daut de Boom waut goode Frucht brinjt, daut, dee woat hia wada erwähnt, dee woat dän Voda sien Wellen doonen. Un daut es, wua wie wellen nenkjikjen vondoag. Bloos ea wie doa wieda nengonen, wudd ekj froagen, aus wie ons oppnämen wudden, woa wie met een Jebäd aunfangen. Leewa jerajchta Voda, wie komen hia ver die. Un wie aunerkjanen daut, daut wie schwak sent, dien Wuat to vestonen. Wie aunerkjanen daut, daut wie nich vestendich sent un daut ons diene Help fält. Un Herr, wieescht daut nich du, waut ons diene Schreft openboaren deed, dan wudden wie doa nuscht von vestonen. Wie wudden bloos waut Fleeschlichet doarut kjrieen, un daut wudd ons nuscht halpen to een eewjet Läwen. Un doawäajen komen wie ver die, wiels du auleen dee best, bie wäm de Weisheit to finjen es. Komen wie no die. Un wie bäden die, daut du ons muchst en Jesus sienen Nomen dise Weisheit jäwen, daut wie kjennen dien Wuat vestonen un uk doano läwen. Muchst du daut jäwen en Jesus sienen Nomen. Amen. Soo, waut mott wie dan en dise 21. Varsch doonen? Wie motten daut vestonen, wan daut sajcht, doa komen bloos dee doa nenn, dee dän Voda sien Wellen doonen. Met daut sajcht hee ons aul, wan hee sajcht, dee woaren nu nich aula, dee komen, dee woaren nich aula en daut Himmelrikj komen, dee to mie Herr, Herr sajen. Dit, waut jie met jun Mul bekjanen, daut woat junt noch nich en dän Himmel brinjen. Eenje wudden dan sajen: Hey, hey, waut sajcht Reema 10? Wäa met dän Mul bekjant, oba horch mol, waut daut sajcht, wäa von Hoaten jleeft. Daut es wuarom daut soo wichtich es, daut wie emma fuaz dän gaunzen Kontext von daut aula nämen. Wäa met dän Mul bekjant, daut wia soo, wäa sikj nich schämt fa Jesus. Oba wan daut hinjaraun doa sajcht, wäa von Hoaten jleeft, Von Hoaten kaust du mol jleewen, wan daut bie diene Ieren sacht jeworden es. Un daut kaun mol bie diene Ieren sacht jäwen, wan dien Hoat ieescht es jeendat worden. Die mott waut passieet sennen. Du kaust die nich een Dach bloos eenich woaren un soo talen, okay, nu woa ekj mie mol selfst een aundret Hoat nensaten. No, die mott waut passieet sennen. Un aun dit, waut Jesus hia ons vondoag lieren deit, daut es, dee woaren dän Voda sien Wellen doonen. Un om ons bemäten, seenen, aus wie werkjlich daut bloos met een Mul sajen, aus wie bloos Herr, Herr sajen, ooda aus wie uk werkjlich dän Voda sien Wellen doonen, daut es, wua wie vondoag wellen nenkjikjen. Daut wie nich opp latst ons selfst opp eemol wudden soo aunschmäaren, daut wie dit Wuat Herr, Herr opp een Mul han un ons nich bemäajen, daut wie daut wellen doonen, waut Gott well jedonen han. Daut wie doa opp eemol ons selfst aun väajäwen. Dit es wuarom de biblische Kjoakj emma wada sikj mott Hoat vemonen. Wuarom saj ekj Hoat vemonen? Wäakj vemonen, daut vedrajcht aul irjentwäa. Wäajens wan eena nu wudd sajen, okay, wie wudden sellen soo un soo läwen, oba wie sent je aules Sinda, nich? Un ekj doo daut een bät soo veschmäaren, ekj doo daut een bät soo leichta moaken, daut daut doawäajen aunjenäm es, daut de weltliche Mensch daut doawäajen kaun fein aunerkjanen, dan hab ekj nich de biblische Woarheit jenomen, dee waut de Bibel ons väalajen deit. Dan hab ekj womäajlich opp eemol Gott sien Wuat jenomen un daut aunjepaust, daut de Welt daut maklich es. Un dit es, wua wie wellen fa oppaussen. Daut es, wuarom bloos eene biblische Kjoakj kaun hoade Vemonunk han un de Jlieda kjennen doa jesäajent von wajchgonen. De hoade Vemonunk, dee vedrajcht de Welt nich. De hoade Vemonunk, daut deit nich soo goot räden von een Mensch. De hoade Vemonunk, dee deit dän Mensch beleidjen. Un daut deit dän Mensch trurich moaken. Nu, wan wie eene hoade Vemonunk hieren, wie woaren trurich doaräwa, un wie kjrieen ons doaderch to seenen, wie jeroden en de Buße nenn, dan sajcht Paulus, daut haft junt nich jeschot, daut haft junt actually jeholpen. Wäajens derch daut endat jie jun Läwen. Oba wan ekj eene hoade Vemonunk hia, un ekj go doavon wajch aus een Victim, ekj bejauma mie selfst, un ekj bekloag mie, doa woo see mie doa han raufjerant, weet jie waut daut bediet fa mie? Dän Doot. Paulus sajcht, de Trua no dise Welt, daut wirkjt dän Doot. Un daut es wuarom wie ons motten hoat vemonen. Un Gott sie Dank, daut hee ons hoat vemont haft. Gott sie Dank, daut hee ons haft enne Akj nenjejoacht, daut hee ons doljeschloagen haft. Wäajens bloos derch een werkjlichet Leet sennen, een werkjlichet Kortkomen feelen, een werkjlichet Ontofräd met selfst, waut doa well bäta sennen, aus dis Tax Collector, waut sikj nich mol wieedich feelt, ver Gott to komen, wäajens soo schuldich feelt hee sikj. Un dän Jroots nemt Jesus aun. Dän Jroots. Wan doa oba wäa selfst to puchen haft, un daut Velangen, daut fleeschelje Velangen es doa emma, wie wellen goot aunjeseenen sennen. Wie wellen, daut es doa eefach. Daut es een fleescheljet Velangen. Daut wie wellen een gooden Nomen enne Welt han. Oba waut sajcht Jesus, waut sajcht Johanes von daut? Wan wie wenschen, Frint to sennen met dise Welt, dan ha wie ons toom Fient jemoakt, dan ha wie ons toom Fient jemoakt met Gott. Soo, waut well wie dan? Waut well wie dan doamet doonen? Well wie ons deemootjen? Well wie ver Gott komen un well wie seenen, waut dee to sajen haft? Well wie onsen Gootdenkja tus jeloten han? Onsen eejnen Gootdenkja. Well wie met een opnet Hoat no Gott komen? Un dan well wie eefach met werkjlich von Hoaten kjennen sajen: Nich mien Well, Gott, mucht dien Well passieren. Un toom daut, dan mott wie uk vestonen, waut es Gott sien Well. Woo kjenn wie weeten, waut Gott sien Well es? Like, kaun ekj bloos met sitten un jrabblen seenen, waut Gott sien Well, waut, like, eent von de Missveständnissen von dee, waut wie soo väl seenen, besonda en de charismatic circles, daut dee studieren nich de Bibel, oba äa eejnet oppjepufftet Vestaunt jrabbelt doaraun, okay, waut well Gott, waut well Gott? Like, waut es Gott sien Well vondoag? Un daut es soo sea leicht, daut een Mensch sikj aul waut utdenkjt, waut hee well haben, waut Gott sien Well saul sennen, un met daut rant hee. Wiels wan Gott sien Well stemt met dien Well, dan es doa waut oajch. Wiels du woascht emma waut aundret wellen aus Gott. Denkj doaraun. Dien Well es aundasch aus Gott sien Well. Un soo, om waut weet ekj, waut Gott sien Well es? Kaun ekj mie de Wolkjen beseenen, seenen, waut von de Jesechta doa vondoag komen un dan mie met daut irjentwaut dietlich moaken? No. Un daut es waut välmols passieet woat. Välmols passieet. Väle wudden daut nich mol wellen toostonen. Von sitten un jrabblen, waut es Gott sien Well? Woa wie daut uk nich seenen kjennen. Woo mott wie daut dan? Hia es de Sach. Dit, toom utfinjen, waut Gott sien Well es, dan mott wie ons hanjäwen doatoo. Un weet jie, woo ekj daut weet? Aus jie junt hanjäwen, toom utfinjen, waut Gott sien Well es, dan woa jie sien Wuat studieren. Dan woa jie en sien Wuat nenkjikjen. Wiels en sien Wuat sajcht daut, waut Gott sien Well es. Toom daut wie vestonen kjennen, waut Gott sien Well es, un wie oba nich de Bibel studieren, dan doo wie jrods daut väaje, waut ekj aul erwähnt hab. Toom utfinjen, waut Gott sien Well es, dan mott ekj sien Wuat studieren. Dan mott ekj godly counsel seenen. Godly counsel, daut meent, daut es, ekj wudd mie woomäajlich een Jlied en de Kjoakj sennen, bie eene biblische Kjoakj, by the way. Un wan daut eene biblische Kjoakj es, dan sent doa uk biblische Liera. Wiels wan doa nich biblische Liera sent, es daut nich eene biblische Kjoakj, okay? Well, daut es kloa, jo. Un mie woat Help fälen. Mie woat Help fälen bie een Brooda, bie eene Sesta, waut uk de Bibel studieren. Un ekj woa no Rot froagen. Un wie woaren aunfangen, daut es wuarom de Bibelstunden soo sea fein sent, daut wie aule metdeelen doonen. Oba dit bediet nich bloos, daut wie en eene Grupp toopkomen un dan hab wie doa eene Bibelstund. No, daut es uk noch, daut wie ons eefach perseenlich halpen, disen Wajch. Un daut wie bie de Leidaschoft von de Kjoakj no Rot sieekjen. Un wan onse Kjoakj nich de Kapazität haft, doa sent biblische Kjoakjen, wua wie kjennen Rot sieekjen. Oba ekj denkj, Gott haft ons jesäajent met biblical counsel. Un wie motten uk doano horchen, waut de Heilje Jeist ons sajcht. Wiels Paulus sajcht selfst, wan wie nich, wan de natieeliche, fa dän natieelichen Mensch es Gott sien Wuat es Onsenn. Daut moakt kjeen Senn. Daut es mau bloos derch dän Heiljen Jeist, waut hee ons Aunleidunk jeft. Wie motten de Bibel läsen, oba wie motten ons nich kluak jenuach jleewen, daut ekj auleen vesto de Bibel un ekj sie von kjeen aufhenjich. Wiels mie fält Help. En 2000 Joa Kjoakjenhistory jeft ons jenuach Bewies, daut wie kjennen trigjgonen un seenen, wan ekj fa de Bibel fa mie auleen läsen doo un ekj kaun gaunz selfst waut vestonen, aus 2000 Joa biblische Kjoakj haft kunt vestonen. Ekj räd nich von waut sikj eene Kjoakj jenant haft. Ekj räd von 2000 Joa de biblische Kjoakj. Dee waut sikj han aun eensich Gott sien Wuat jehoolen. Un wan ekj nu de eensja sie, waut daut nu mol gaunz aundasch vestonen kaun, daut es eene roode Flagg. dan es doa waut oajch met mie. Wiels Gott woat daut nich jeloten haben, daut siene Kjoakj fa 2000 Joa oajch jewast es un nu haft hee een Profeet wada jäajen latst jefungen. Soo, wan ekj nich met envestonen sie met biblical history, met de Kjoakjen äare history un waut dee haben kunnen vestonen, aulsoo de Kjoakjenleidasch, waut dee haben kunnen vestonen, un ekj sie de eensje, waut nu aundasch daut vestonen kaun, pauss opp. Nu, wie kjennen biblical counsel seenen, nich bloos mank de Läwendje, oba dee, waut ver ons jeläft haben. Daut es wuarom daut soo sea wichtich es, daut wie uk goode Bieekja läsen. Von Menschen, waut ver ons jeläft haben, waut dee de Schreft haben utjelajcht. Un uk dit, ekj well daut wada, kaun daut meist nich sajen, nich sajen. Dee, waut doa biblisch jesonnen sent jewast. Nich waut doa humanistisch jesonnen jewast sent. Dee, waut doa biblisch jesonnen sent. Un daut es sea leicht uttofinjen. Daut es sea leicht uttofinjen. Woont dee sent, waut doa sent biblisch jesonnen jewast, wiels daut sent dee, waut bat aum Enj too sent staunthaft jebläwen. Un de Heilje Jeist, waut Gott ons vesproaken haft, dee woat ons Ensecht jäwen. Soo, doa mott wie aunfangen to kjikjen, waut es Gott sien Well. Nu, wan ekj saj, ekj weet nich, waut Gott sien Well es fa mie. Waut wudd Gott mie wellen sajen? Well, sent wie jehuarsom to siene Jeboten? Wie froagen ons veleicht väl, okay, waut es Gott sien Well fa mie? Well, jie derwen goanich sea wiet seenen. Wan jie wudden bloos de 10 Jeboten studieren, daut es Gott sien Well bennen. Wäa wudd doa nich met envestonen sennen? I mean, hia mott wie bloos väasechtich sennen, daut wie nich met soon Stolt no Gott komen aus jan Jinjling. Waut doa sajcht, oh, daut hab ekj von kjlien aun aula jehoolen. No, du hast nich. Okay? Toom utfinjen sennen, waut es Gott sien Well? Dan, wie hauden ea hia mol eene Bootschoft von daut Jesaz. Jesus es nich jekomen daut Jesaz opphäwen, oba es jekomen erfellen. Oba doa sent, daut Jesaz, daut deelt sikj en dree, daut Moses sien Jesaz, daut deelt sikj en dree Sauz. Daut es de moral law, daut moralische Jesaz, daut Zeremoniejesaz un daut Ziviljesaz. Un ekj well nich, daut well ekj nich noch eemol äwagonen, daut jie trigj noseenen, nohorchen, wiels de Bootschoft nu sent aula aun een Channel. Oba von waut wie hia räden doonen, von de 10 Jeboten, daut jehieet aula mank daut Moraljesaz. Ons Verhältnis Gott jäajenäwa un ons Verhältnis onse Näakjsten jäajenäwa. Nu, wan ekj well weeten, waut es Gott sien Jesaz, un dan mott, daut ekj jrod jesajcht hab, dan mott wie uk sien Wuat studieren. Un en sien Wuat es daut jrod, waut hee ons väasajcht. Un hee sajcht ons väa derch siene Jeboten. Doo wie daut proowen notokomen. Daut wie ons eewen to leewen. Wiels en de Jeboten es daut, du saust Gott, dienen Harn, met aules leewen, waut emma du hast. Un am met aules deenen. Un dienen Näakjsten soo leewen aus die selfst. Sent wie frintlich, sent wie leeftolich to de Näakjsten? Un es ons Hoat voll Vejäwunk, daut wie leicht sent toom vejäwen? Met daut sent de Jeboten aula vebungen. Es daut, well wie met dit seenen Gott sien Well to doonen. Wan ons hia aul aunfangt waut to stuckren, dan mott wie met daut met envestonen sennen, veleicht sie ekj nich doahinja, nich hinjaraun Gott sien Well to doonen. Un sie ekj wellens mien Well opptojäwen? Hia es een schwoara. Sie ekj wellens mien Well opptojäwen, daut Gott sien Well de Rum haft? Daut meent, onsen Well opptojäwen, daut meent ons aules aufsajen, waut ons jankat, waut mie perseenlich jankat. Un dan ons hanjäwen, okay, Gott, waut emma du west han. Nich de leichte Dinja, waut Gott well han, no, even de schwoare. Wan wie mol kjikjen doonen, Jesus selfst lieed daut. Matäus 16, Varsch 24. Matäus 16, Varsch 24. Doa sajcht Jesus dit. Dan säd Jesus to siene Jinja: Wan wäa met mie metkomen well, mott von sikj selfst vejäten un dan sien Kjriez opp sikj nämen un metkomen. Wiels wäa sien Läwen raden well, woat daut velieren. Oba wäa sien Läwen om mienthaulwen velieren deit, woat daut wada finjen. Wuarom säd hee ons dit? Jleew mie daut, ons natieedlicha Well es nich soo leicht Gott sien Well. Ekj jleew, hia, daut es äwahaupt nie nich. Wuarom säd Jesus ons dit? Wie wellen en Markus 8 uk noch fuaz gonen. Hoolt june Städ doa bie Matäus 16. Un got noch no Markus 8 uk, Varsch 31. Wiels, met wäm saust du sennen, ooda met wäm waut toop han, wäm daut goot jeit, es soo väl leichta aus met soon toop waut han, waut ieescht bankrutt jeit. Wuarom saj ekj daut soo? Daut es soo väl leichta, met wäm waut toop han, wua daut aula fein dreit. Waut dan, wan daut ieescht aula Hestakopp schitt? Un aules aundasch dreit, aus eena sikj daut jeplont haft. Dit es krakjt daut, waut de Jinja stuksen deed. Soo lang aus Jesus jeit un deit Wunda un daut sent oppräajende Dinja un, yes, ekj kaun vestonen, doa wia daut uk, waut de Jinja mettrock. Oba waut wia doa, waut de Jinja stad? Wan Jesus ieescht an een Message jeef, wua see nich aun hauden reed jemoakt. Wiels de Jinja äa Plon wia, dit es de Messias. Un doa wieren see rajcht aun. Un dit es de Vesproakna, dee woat gonen opp David sien Troon setten, oba see hauden sikj daut selfst äwajetalt, opp woon Troon dee wudd setten. Un see hauden een tietlichen Troon em Senn. Wan Jesus an ieescht aunfangt de Norecht to jäwen, daut woat sikj aula aundasch romnämen, aus jie jedocht haben. Daut es, wua daut doaropp aunkjemt. Kjikj mol. Waut sajcht hee hia soo? En Markus 8, Varsch 31. Dan funk hee aun, Jesus, dan funk Jesus aun, an daut kloa to moaken, daut de Menschensän väl wudd lieden motten, un wudd von de Eltestasch un Huagepriesta un Schreftjelieede veschmäten un dootjemoakt woaren, un daut hee aum dredden Dach wada oppstonen wudd. Wow. Dit es not bät aundasch aus waut see jehopt hauden. Waut deed Petrus dan? Oh, de 32. Varsch, doa sajcht hee wieda. Hee säd dit gaunz frie un openboa. Dan neem Petrus am to Sied un funk aun, am to beschwichten. No, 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 no. Jesus, dit, no, dit es nich, dit kaun nich, es dit passieren. Oba nä, no, dit stemt mie nich. Jie hieren, daut Gott sien Well mau mol soo väl aundasch es, aus een gootjesennda Mensch sien Well. Daut es soo väl aundasch. Un dan, dit jeit nich soo, dit. Gott, es hia een Fäla jeworden? No, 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 dit mott nich soo, dit passieren. Waut es de Auntwuat von Gott? Waut es de Auntwuat von Gott sien Wuat? Oba aus Jesus sikj omdreit un siene Jinja aunkjikjt, beschwicht hee Petrus un sajcht: "See du, Soton, daut du hinja mie kjemst." Un see sajen: "Oh, no, dit säd hee uk nich to Petrus. Dit säd hee to dän Soton." No, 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 dit säd hee to Petrus. Dee sajcht doa: "See du." Hee säd, un hee beschwich hee Petrus un säd. Beschwich hee dän Soton ooda beschwich hee Petrus? See du, Soton, daut du hinja mie kjemst. Wiels die es daut nich om Gott siene Sach to doonen, oba om Menschen äare Sach. So, let's drive this home. Sent wie wellens, onsen Well opptojäwen un sajen: "Gott, dien Well passieet"? Un weet jie waut, Gott sien Well es, soo aus ekj aul säd, soo väl aundasch aus ons Well. Wiels onse Weisheit, dee es nich de Ieed no jerecht, dee es tietlich jerecht. Un wie seenen aundasch aus Gott seenen deit. Un wie wellen Gott väasajen, dit es waut doa passieet. Oba waut sajcht Gott sien Wuat to ons? Du Soton, du go hinja mie, doo mie nich verop gonen, doo mie nich komen väasajen. Jesaja 40, es soo sea kloa doamet. Bie wäm haft Gott jemols no Rot jefroacht? Un wie seenen daut von Jesus selfst, daut hee uk äwen hee sien Well veluach. Un säd: "Nich mien Well, oba dien Well mucht passieren." Matäus 26, Varsch 39, es een sea gooda Bewies. Es een sea gooda Bewies. Matäus 26, Varsch 39, wan hee sajcht: "Un hee jinkj een bät wieda", daut es Jesus, "un foll opp sien Jesecht un bäd: Mien Voda, wan daut mäajlich es, dan lot dise Lieden von mie verbie gonen. Doch nich soo aus ekj well, oba soo aus du west." Wan doa wäa haft must sien eejnen Well bräakjen. Met dit saj ekj nich, daut Jesus aundasch wull aus Gott wull. No, dee wullen beid äwareen. Oba woo es eena soo schwak, daut hee dit nich kaun met de rajchte Wieed utlajen? Von eene Sied han, wie seenen daut, daut Gott un de Sän, dee sent sikj beid eenich en dit. Un daut es nich, daut Gott dän Sän well waut moaken doonen, waut de Sän nich well. Un daut es nich, daut de Sän jäajenaun es, un dee well daut nich doonen, waut Gott, no, dee sent sikj eenich en dit. Un dise Varsch wiest ons dolla doano han, daut de Sän ons met dit wiesen deit, doa wia kjeen aundra Wajch. Wan wie wellen jerat sennen, dan mott een aundra de Schult opp sikj nämen. Un daut mott soona sennen, waut de Kapazitäten haft, dän Voda sien Oaja tofräd to stalen. Un doa wia sest kjeena aus Gott selfst. Daut es wuarom Gott Mensch wort, daut es wuarom hee aus Mensch hia bie Ieed es. Gaunz Mensch, oba uk gaunz Gott. Meent daut dan sien menschelje, daut Poat, waut hee aus Mensch es, dee haud een aundret Velangen aus Gott? No, daut es nich, waut ekj sajen well. Oba hee wia jrods daut Väabilt von sien Well bräakjen. Un doa haft kjeenmol wäa dolla sien Well jebroaken aus Jesus. Wuarom kjenn wie daut soo sajen? Daut schwoaste, waut een Mensch jemols haft kunt doonen, daut es, daut de Welt Sinden opp sikj nemt, wan hee oba rein un onschuldich es. Un de Strof lieden, soo aus wan hee dee jedonen haft, am woat aunjekjikjt aus de Schuldja. Wiels de Strof lach opp am. Jesaja 53. Daut schwoaste Dinkj, waut een Mensch jemols haft kunt doonen, es daut jrods. Daut es wuarom wie Jesus met Gott jlikj talen, wiels kjeen Enjel kunn daut doonen, kjeena wia emstaund daut to doonen, buta Gott selfst. Un hee jrods wiest ons daut, waut daut meent, een sien eejnen Well to bräakjen. Daut meent, een Doont woo schwoa. Daut meent, een Doont, waut daut opp sikj haft. Un ekj froag mie dan, dan wudd ekj bloos sellen hia schwind rut rannen un mie vestäakjen. Wan dit daut es, waut daut es, sienen eejnen Well veläajen un leewa Gott sienen Well doonen, dan wudd ekj actually nuscht mea to sajen haben. Oba wie motten hia von räden. Wan wie nieschierich sent, un wie sajen, okay, ekj well de Schreft nogrowen. Ekj well Gott sienen Well doonen, well, hia hab jie een Biespel. Es junt daut okay, daut aul june Plons opp Noagel oppjehongen woaren? Un dan aun dee Städ leewa doonen, waut Gott well. Daut kaun ons Vespottunk un Veachtunk jäwen. Daut kaun ons Lieden brinjen en ons Läwen. Un daut kaun ons soogoa dän Doot brinjen. Soo aus wie seenen en Reema 8, Reema 8, Varsch 28, hee sajcht, wie weeten, daut Gott en aule Dinja emma daut Baste wirkjt fa dee, dee am goot sent, daut sent dee, dee hee jeroopt haft, soo aus hee daut well. Oba horcht mol no dän 36. Varsch. Soo aus jeschräwen steit: Om dienthaulwen woa wie dän Dach äwa hanjeschlacht. Wie woaren aus Schlachtschop aunjeseenen. Nu, wan wie oprechtich sent, ons Velangen, huach aunjeseenen sennen en de Welt, daut blift nich emma ut. Daut es krakjt endoont, woo deemootich wie ons doonen. Daut es krakjt endoont, woo sea ekj fa Menschen saj, oh Gott, mucht dien Well passieren. Waut dan, wan hee opp eemol een Kjriez hanhelt? Un sajcht, okay, dan woa wie die hia mol aunhoolen. Jo, jo, oba Gott, es doa nich een aundra Wajch? Kjenn jie seenen, woo leicht wie Gott opp eemol wellen hastich dan doch een aundren Rot jäwen? Daut kjemt doaropp aun. Toom seenen, daut waut Gott sien Well es, dan mott wie eefach froagen, waut fa Purpose hab ekj en dit Läwen? Waut es miene Oppgow en dit Läwen? Daut meent, ekj woa doa no kjikjen seenen, okay, waut haft Gott jeplont fa mie? Un woo sea grow ekj doa no? Gott, wies mie. Waut hast du fa mie? Woo kaun ekj dien Well erfellen? Woo kaun ekj daut du kaust jeloft woaren? Ekj haud dit eene Sauz, ooda mea Sauz, wan wie doa met deepa nenkjikjen, dan woo Jesus siene Jinja lieed bäden. Un woo daut daut ieeschte es, daut ieeschte em Jebäd es, daut Gott sien Nomen mucht veharlicht woaren. Daut jeit daut ieeschte om Gott. Daut dän sien Nomen mucht veharlicht woaren, daut dän sien Rikj kjemt. Daut haundelt sikj nich om äwa mie, waut mie jankat. Un soo, de Froag, waut wie ons froagen motten, wan ekj mie soo doo, okay, ekj see, waut Gott sien Well es. Well, sien ieeschte Well es, daut sien Nomen veharlicht woat. Daut hee jeieet un daut hee groot aunjeseenen woat. Daut es daut gaunz ieeschte. Froag wie dan opp eemol ons selfst, na jo, oba wanea woa ekj mol huach aunjeseenen woaren? Dän Dach, wua wie ons daut froagen doonen un Velangen doano haben, dan hab wie krakjt daut selwje Velangen aus de Original Sind doa em Goaden Eden. Waut wia äa Velangen? Waut wia Adam un Eva äa Velangen? Waut vedaumd de gaunze Menschheit? Daut Velangen to haben, de Ea to kjrieen, waut Gott auleen trof. Es dit, waut wie hia opp de Welt jesat sent, daut wie jeieet woaren un daut wie de Aunerkjanunk kjrieen? Es dit, waut wie hia jesat sent? Ooda sent wie hia, haft Gott ons opp dise Ieed jesat, daut hee doavon Ea kjricht, daut wie am lowen un priesen, daut wie am deenen doonen? Wiels wan ons dit schwoa felt un wan wie dit nich soo jlikjen, daut meent bloos soo väl, ons Hoat es noch nich jeendat. Wan wie leewa de Ea leewa selfst wellen, wan wie leewa noch bejierich sent, dan mott wie bloos trigjgonen un kjikjen, waut wia de Sind, de ieeschte Sind, un wie läwen noch unja krakjt deeselwje. Un von dee Sind mott wie frie woaren. Von dee Sind mott wie jeendat woaren. Un daut wie ons, dit nu kjenn wie veleicht mea bäta vestonen, waut Jesus meent, dee mott sikj selfst veleajen. Dee mott sikj selfst veleajen un daut Kjriez opp sikj nämen. Nu es een aundra, wäa die väasajcht. Nu jeit daut om een aundren, nich om die. Nu jeit daut om een aundren siene Ea. Un om daut wie kjennen weeten, waut Gott sien Well es, dan mott wie uk aun siene Aulmacht denkjen. Trusting God's sovereignty. Gott es sovereign. Wäajens bat hia too, waut wie nu jeseenen haben, ekj jleew, wie sent aula een bät raufjestat. Ekj jleew, wie haben hia nich soo, onse Brost nich soo huach to häwen nu. Ooda nich soo steil to, nich soo huachnäsich to sennen. Wan wie kjikjen, waut daut aules met sikj brinjt, ons Well bräakjen, un dan bloos Gott sien Well doonen, ekj jleew, dan haben wie daut hia aula jeseenen. Wie komen hia soo kort. Wie sent ea noch jereischt bat hia. Un wäa daut moakt, daut ekj too kort kom. Wäa hia soo, wäm hia een Grusel derchjeit. Ekj kom hia soo kort en dit. Dan mott wie uk aun denkjen, Gott es sovereign. Dee haft de volle Kontroll. Un dee woat ons nich daut mea oplajen, aus wie vedroagen kjennen. Un wäa weet, woo mäajlich weet hee daut, woo weinich wie mol vedroagen, un doawäajen lajcht hee ons soo weinich opp. Daut es unja Gott siene Kontroll, woo sea du woascht lieden motten fa am. Dän Dach, waut hee die mea Lieden woat opplajen, daut es wäajens hee die woat mea Kapazität jäwen. Daut uk to dräajen. Wie motten aun dän siene Sovereignty jleewen. Wie motten ons opp dän siene Sovereignty veloten. Even wan daut jrintlich schwoa woat. Wan wie nich mea weeten, woo saul daut woaren, wiels wie weeten, daut Gott weet, woo daut saul woaren. Wäajens de Gleubende, dee vetruen Gott, daut dee de volle Kontroll äwa dise Circumstances haft. Daut dän es nuscht hinjejlapt. Even wan wie nich seenen kjennen, woo dit, woo woat dit, woo woat dit schaufen. Un daut woat opp latst to ons ieejnet Goot sennen. Daut Schwoare, waut wie derchgonen, daut es to ons ieejnet Goot. Weet jie, waut de Veloarne seenen? Daut dän sien Jelt aula wort? Daut dee em Schwienhock to lijen kjeem, daut wia fa sien ieejnet Goot. Un ieescht mol doa em Schwienhock kjikjt hee opp un foll sien Voda bie. Fa waut fa eene Uasoak woat daut fa ons sennen, daut wie opp eemol nich wieda weeten, woo nu? Daut es goot fa ons. Nu woa wie noch eemol Reema 8, Varsch 28 läsen. Wie weeten, daut Gott en aule Dinja emma daut baste wirkjt fa dee, dee am goot sent. Daut sent dee, dee hee jeroopt haft, soo aus hee daut well. Jo, oba aule. Hee sajcht nich, wie weeten, daut wesse Dinja goot, toom Gooden deenen. No, hee sajcht aule Dinja. Fa dee, waut Gott goot sent, fa dee, waut doa jerat sent, fa dee deenen aule Dinja toom Gooden. Oba eenjemol sitt daut nich soo goot. Eenjemol kaun eena nich, nä, explain, woo kaun dit toom Gooden sennen. Well, dee sent toom Gooden. Woo kaust mie daut proowen, wudden eenje froagen. Eenje Schreft sajcht. Un ekj jleew, daut es Gott sien Wuat. Un ekj jleew, waut hee sajcht, daut stemt. Waut es Gott sien Well? Dankboa sennen un froo sennen. Dankboa sennen en eene Loag, waut nich oaja woaren kaun. Wan wie ons bloos Paulus un Silas mol bekjikjen. Waut kunn noch oajret passieren? See hauden sikj hanjejäft, Gott to deenen. See wieren tru jewast to sien Wuat. Un aules, waut see doafäa kjrieejen, enne Städ jeloft to woaren en de Staut, enne Städ daut de Staut dan nu toop kjeem un räd von waut fa eene wundaboare, scheene Mana hia sent hanjekomen, no, dan wort an gründlich derchjekloppt. Eenjemol, soo aus dee dan derchjekloppt worden, daut wia soo, daut dee, wan dee worden dan noch em Jefenkjnis jestoppt, daut dee daut doa nich mol äwaläwden. Woo oajch daut dan jewast es met an, weet ekj nich, oba bloos em Jefenkjnis stoppen wia dan noch nich oajch jenuach, dan wort an noch en daut oajchste Poat von em Jefenkjnis jestoppt. Un waut seenen wie von an doa? Medden de Nacht. Ekj jleew nich, daut see daut wisten, waut doa dan wudd passieren. Oba medden de Nacht loowden see Gott un sungen Dankleeda. Wuarom kunnen see daut doonen? Wäajen see vetruden opp Gott siene sovereignty. See vetruden Gott, daut hee haft aules enne Kontroll. Un even wan dit ons latste es, dan kjenn wie nu aul Dankleeda sinjen, wie kjennen meist no Hus. Wie kjennen nu boolt no Hus. Wie weeten, daut Gott, dee wirkjt waut Wundaboaret. Un dit es wuarom daut soo wichtich es. Wan wie wellen studieren, okay, waut Gott sien Well es fa mie. Ekj mucht daut weeten, okay, sie dankboa en aule Loag. En aules. Un sie schaftich. Jo, oba en dise Loag, wua ekj nu jrod sie, I mean, wäa kaun hia noch schaftich sennen? West du nich weeten, waut Gott sien Well es? Nu jrod dankboa sennen. Nu, wan die daut nich ea woaren, wan die daut nich ea gonen kaun aus dit. De ieeschte Loag, waut du kaust utdenkjen en dien Läwen. Un du frajchst, du sajchst, du best nieschierich, waut Gott sien Well es, krakjt en dee Loag dankboa sennen. Un froo sennen. Ei, ei, ei. Prädja, kjemst du daut äwahaupt selfst no, waut du sajchst? Nä, ekj doo nich. Doawäajen mott ekj soo hoat räden to mie. Dit es krakjt de Uasoak, wuarom de Schreft soo hoat rät. Oba dit Hoade es daut jrods, waut ons halpen deit. Gott sien Well doonen, daut haft doa 100 Prozent met to doonen, daut wie ons en de ieeschte Loag en ons Läwen äwen dankboa to sennen, daut wie dan ons äwen eefach to Gott sajen: Gott, ekj dank die fa dit, waut du mie jrods latst derchgonen. Woo leicht es daut? Weet jie waut, doa komen Tieden mank, daut es onmäajlich. Daut es onmäajlich, dan dankboa to sennen. Un wan ekj soone Tiet beläwen doo, daut es onmäajlich, dan to danken, dan met daut jrod sajcht mie daut, woo väl mie noch fält to wausen. Woo kort ekj noch emma kom. Woo lang nich ekj soo sie, aus ekj sull sennen. Un krakjt en dän Moment es daut needich, daut wie dan hanfaulen un sajen: Gott, jeff mie hia de Krauft, dankboa to sennen en dise Loag. Jeff mie de Krauft, mootich to sennen. Wäajens, wie motten ons denkjen hoolen, wan dit nich wäajen Gott siene Leew wia, dan wudd hee ons nich strofen un sichtijen. Dit es wuarom de Christen daut motten weeten. Wan dee en de Loag sent, wua dee nich weeten, wuarom mott mie dit aules passieren, dan mott wie ons denkjen hoolen, wäm Gott leef haft, dän stroft un sichticht hee. Hee haft junt too leef, däm junt bloos frie en de Welt ranloten, soo aus wan, un jie kjennen doonen, waut emma jun Fleesch un Bloot jankat, un junt passieet nuscht waut. Am es junt too schod doatoo. Dit es wuarom hee lat dit äwa junt komen. Hee weet krakjt, woo väl jie brucken, bat hee junt doa haft, wua hee junt well. Un wan wie daut vestonen kjennen, dan es daut, waut Gott deit, opp eemol haustich de Uasoak, dankboa to sennen. Nich onse ieejne Jefeela. Wäajens ekj well noch eemol trigjgonen no Paulus un Silas. Äare Loag un äare Jefeela un äare Weedoag un äare Schlemsten un äare posture, soo aus see doa musten em Jefenkjnis sennen, soo aus see doa worden em Stock jelajcht. Un lot mie ieescht een kjlien bät aunhoolen aun daut. Soo väl mol, de Jefenkjnissen, dee worden soo enjerecht, daut Poat wäajens em Jefenkjnis toom äare ieeschte Fiend bestrofen. De Bolen, ooda de Klotzen, waut see opp de Flua hauden aunjetält, un dän Klotz, waut see doa noch äwa deeden, toom äare Feet doa bennen aunschluten, dee wieren soo wiet auf von de Waunt, daut see sikj doa nich länen kunnen. Oba dee wieren nich wiet jenuach auf, daut see sikj mau bloos dol lajen kunnen. De gaunz onanjenämste Position, daut es wua see dee doa hauden. Wan Paulus un Silas hauden wullt no äare Jefeela gonen, dan hauden see nich eene Uasoak jehaut, Gott to danken. Dit es waut wie aus Christen motten lieren. Daut jeit nich om miene Jefeela un woo goot ekj mie dan en dän Moment feel, aus Uasoak Gott to danken. Wiels wan daut de Uasoak sull sennen, dan wudd wie välmols nich eene Uasoak haben, Gott to danken. Oba daut haundelt sikj nich om woo wie ons feelen. Daut haundelt sikj om waut well Gott met dit doonen. Daut haundelt sikj om waut doa woat hinjaraun komen. Un to daut frei wie ons. Daut es de Uasoak. Bät aun denkjen aun Josef. Siene Loag en Ägipten wia mannichmol nich soo goot. Dee worden bäta. Un wua hee veleicht wudd en de Jefoa sennen, von Gott to vejäten, dan deed Gott doa waut met. Un kjeem dan em Jefenkjnis to lijen. Hee must ieescht mol aul dit derch, bat hee soo väl jedeemootijt wort, Gott soo väl jewirkjt haud en am, daut wan hee ieescht wudd opp dän Troon setten, daut hee wudd deemootich bliewen. Un wie weeten, daut hee deed. Dit es krakjt de Uasoak, wuarom Gott ieescht mol aul dise Trials en ons Läwen nenbrinjt. Dee moakt ons reed fa sien Rikj. Daut wan hee ons ieescht woat en sien Rikj han, un soo aus de Schriewa aun Hebräa sajcht, derch Lieden lieet hee jehuarsom to sennen. Un derch Lieden lia wie dankboa sennen. Dit es wuarom daut soo wichtich es, daut wie ons, wan wie en onse oajchste Loag en ons Läwen sent, daut wie Gott danken doafäa, wiels wie weeten, daut hee woat hia waut met dit doonen. Dit es een wua wie. Un ekj frei mie daut aul, woo dit woat opp Enjlaunt, ekj kaun noch nich seenen, woo dit mäajlich es, waut kaun hia fa Goodet komen. Oba ha jie mol jeläst, ooda ha jie mol irjentwua jehieet ooda jeseenen, daut Gott ontru es to sien Vespräakjen? Mien, Menschen sent ontru. Un wan Gott soo wia aus een Mensch, dan wudd wie väl to beduaren han en onse oajchste Loag. Oba Gott sie Dank, Gott es nich soo aus een Mensch. Gott en siene Sovereignty, en sien tru sennen to daut, waut hee vesproaken haft, wirkjt emma daut Baste fa dee, waut hee vesproaken, fa dee, waut am goot sent. Dee wirkjt emma daut Baste. Dit es de Uasoak. Gott velangt nuscht von ons, mau bloos jrod soo. Dee velangt nuscht von ons, bloos mol one Uasoak. Daut haft aul eene Uasoak. Wiels Gott es nich een Gott, waut doa bloos Domheit drift. Gott es een Gott, waut aules fa een Zwakj deit. Doa es emma waut doahinja, wan hee waut deit. Un dit es krakjt de Uasoak, wuarom wie dankboa to sennen han, wiels wan wie ons dit to Kopp nämen, wan ons waut scheef jeit, wan wie eene schwoare Tiet derchgonen, daut es wua wie. Un Paulus selfst sajcht ons daut sea kloa, 1. Tessalonicha 5. Wan hee sajcht, 1. Tessalonicha 5, Varsch 16: Siet emma froo. Paulus sajcht nich, siet froo, wan junt daut goot jeit. Hee weet daut sea goot, daut de Menschen daut nich emma goot jeit. Soo hee sajcht, siet emma froo. Hoolt aun met bäden. Siet en aule Loag dankboa, wiels Gott daut en Christus Jesus von junt velangt. Unjadrekjt dän Jeist nich, veacht nich, waut doa profeetisch jesajcht woat. Unjasieekjt aules, waut goot es, un unjasieekjt aules, un waut goot es, hoolt faust. Dit es daut, wuarom daut soo sea wichtich es, daut wie aules ver Gott komen, daut wie ver Gott komen, soo aus Filippa 2, soo aus hee de Filippa 4, saj ekj, entschuldicht. Filippa 4. daut wie ons nich Sorjen moaken äwa de Dinja, wua wie nich kjeene Kontroll äwa haben. Wan hee sajcht, sorjt junt om nuscht. Lot Gott met Bäden un Prachren un Dankscheen sajen, aules weeten, waut junt fält. Un Gott sien Fräd, dee wiet äwa aules jeit, waut Menschen vestonen kjennen, woat june Hoaten un Jedanken en Christus Jesus bewoaren. Dit es wuarom daut soo wichtich es, daut wie en dise Loag, wua wie vesocht woaren, wua wie derch dise Priefungen gonen, wua ons Gloowen jetest woat, daut wie dankboa sent doafäa, oba daut wie uk em Jebäd ver Gott komen. Un daut wie iernstlich, wan wie wellen, wan wie sajen, okay, ekj well weeten, waut Gott sien Well es. Oba wan ekj daut onen Jebäd well doonen, wan ekj onen Jebäd, onen Bäden un Prachren well weeten, waut Gott sien Well es, dan läj ekj mie selfst väa. Gott sien Well sieekjen, waut hee velangt, un dän danken, daut woat nie nich onen Jebäd. Daut woat emma, daut es emma met iernstlich met Gott en Jemeenschoft sennen un iernstlich am prachren. Un Jesus wees ons daut, daut daut Bäden nich emma leicht es. Jesus sien Prachren un sien Bäden doa soo, daut wia met Schweet un Bloot vebungen. Sien Schweet wia soo aus Bloot, waut opp de Ieed lach. Ekj weet daut, hee jinkj doa een Kaumf derch. Fa ons. Daut wia nich soon Kaumf, waut wie doa derchgonen. Oba hee wia aul een Hanwies han, opp Himmel. Daut Jebädsläwen sent nich vacaciones. Daut Jebädsläwen, daut es dän fleeschlichen Kjarpa bekjamfen, daut dee mie horchen mott, un dee mott jehuarsom sennen. Un mau emol, wan wie doa rajcht äwa denkjen, wie gonen toom Kjrich. Wan aul dee Dinja, waut wie en ons christeljet Läwen doonen, uk schwoa sent. Oba de hoatste Kjrich fa een Christ es ons fleescheljet Bloot, fleescheljen Kjarpa bekjamfen, nu go wie toom Jebäd, nu deen wie Gott, nu läw wie hia opp Kjnees ver Gott. Nu lot ekj daut aundre aula rut. En 5 Sekunden em Jebäd nenn, waut spält doa dan aul wada mank? Daut es een stendja Kaumf, wua de Fient ons aunjript, wua dee nich well ons loten ver Gott sien Troon komen. Dit es daut krakjt, wan wie wellen sajen, okay, ekj sieekj no Gott sien Well. Jie jleewen daut onen Jebäd to doonen, dan schmäa jie junt selfst aun. Gott sien Well woa jie nich moakjen onen Jebäd. Onen daut jie iernstlich ver Gott komen un iernstlich am prachren. Daut schauft uk nich, wan ekj mie selfst hab jesajcht, okay, ekj hab jebät, ekj hab Gott sien Well jesocht. Okay, nu hab ekj daut wada äwa Sied, un dan go ekj un trakj ekj mien ooldeschen Kjarpa wada aun. Nu sie ekj wada opp ooldesch. Fa een Christ jeft daut kjeen ooldeschet. Een Christ es een Christ, een Sindach, un derch de Wäakj. Wuarom saj ekj daut soo stoakj? Aun ons Läwen sellen de Gottloose daut seenen kjennen, aus wie een Christ sent. Wan de Welt daut nich moakjt, daut du een Christ best, dan well ekj to die sajen, läj die nich selfst väa, daut du eena best. Living a life of integrity. Een opprechtet Läwen fieren. Opprechtich sennen. Bie de Woarheit bliewen. Un opprechtich haundlen. Wiels wie motten met de Welt haundlen. Wie motten opp eemol met de Welt een Haundel driewen. Gott haft ons hia opp dise Welt jesat, wan wie uk nich von dise Welt sent. Un wie sent beneedicht, om daut wie de Dinja von dise Welt brucken. Nu, hia es daut, wua daut foaken doaropp aunkjemt. Daut wie kjennen veleicht aun Sindach een Christ sennen. Oba aum Woakjeldach kaun daut opp eemol vejäten sennen, daut wie een Christ sent. Un dan hab wie jehaundelt onoprechtich, aus de Welt haundlen deit. Dit jeit nich, daut jeit nich Haunt aun Haunt met een Christ sennen. Een Christ sennen, daut deit Sindach, derch de Wäakj, bat Sindach. Daut wie en aule Hinsechten haben en ons Läwen, daut et to seenen es, daut wie werkjlich Christen sent. Daut Gott sien Charakta aun ons vondoag kjemt. Noch een Dinkj, wan wie ons froagen, okay, waut es noch Gott sien Well? Dän Näakjsten to deenen. Serving others. Daut wie fa dee sorjen doonen. Waut fält dän Näakjsten? Hab wie Metlieden met dän Näakjsten? Un sent wie Frädmoaka? Peacemakers. Daut sent aules Dinja, waut Gott well. Un Jesus siene Boajchprädicht lieet ons daut. Seelich sent dee, dee waut Fräd moaken. Seelich sent dee, waut metlieden, dee waut met aundre metlieden doonen. Dee waut metlieden doonen un dee bewiesen daut, daut see Metlieden haben, wan see komen dee to Help, wan see kjennen, wan daut en äare capacity es. Un soo, wan daut rät von daut wie aundre deenen doonen, dan sent wie nich opp dise Welt hia soo, daut wie wellen jedeent sennen. Dan es daut jrods aundasch. Waut sajcht Jesus en Matäus 20, Varsch 24? Doa sajcht et soo dit: Dan roopt Jesus an un no sikj, daut siene Jinja, un säd: Jie weeten, daut de Leidasch von de Velkja äwa am romkommandieren doonen, un de Majchtje eewen Jewault. Hee sajcht: Jie weeten daut, woo daut opp dise Welt es. De Leidasch, dee sajen aules väa, un daut sent een bät aus de Kjennichs hia opp dise Ieed. Un no dee äare Idee mott daut sennen. Dee sieekjen aula dän hechsten Plauz, un waut ekj saj, soo staut mott daut jedonen. Mank junt oba saul daut nich soo sennen. Mank junt saul daut nich soo sennen. Wäa mank junt groot sennen well, mott sikj eewen, dän Näakjsten sien Kjnajcht to sennen. Doulos. Weet jie, waut daut Wuat doulos meent? Daut es nich een Oabeida, daut es nich een Halpa. Daut es een Sklow. Okay? Wäa mank junt groot sennen well, mott sikj eewen, dän Näakjsten sien Kjnajcht to sennen. Woo es et oba, daut de Mensch soo leicht well een huagen Ierenplauz haben? Un nu weet ekj uk aul nich mol von de weltliche Rejierungen räden, dee waut aula en disen huagen Ierenplauz sent. Nu, ekj well een bät raufgonen bat de Kjoakj. Kjoakj. Daut soon schrakjlicha Stolt doa rutkjemt. Ekj sie een Leida. Wan ekj waut saj, like, daut mott mea Jewicht droagen. Jesus sajcht, wan du groot sennen west, wan du een Leida sennen west, dan moak die toom Sklow fa de aula. Dan sie dän sien Sklow, dee waut de kjemt de Kjoakj utfäajen. Dan sie reed, dän aundren siene Tauschen to droagen. Oba es daut nich en väle Städen, waut sikj Kjoakjen nanen, jrods aundasch? Mie deit daut leet, wan ekj soont mott sajen, oba daut es bloos, ekj hab daut selfst met miene ieejne Uagen jeseenen. Ekj hab selfst aum Desch jesäten un hab met een Eltesta, dee nand sikj dan Eltesta, jespazieet, un dee wia dolla om siene Ea to doonen, aus om Christus sien Sklow to sennen. Wiels dee erhoof sikj, daut hee erwähnen, äwa woo väl Kjoakjen hee Eltesta wia. Un hee wia doa brow met. Jesus oba wada sajcht, daut es daut Jäajendeel. Wan du west groot sennen, ooda wan Gott die een Plauz jejäft haft, waut een huagen Plauz haft, een Leida sennen en de Kjoakj haft een huagen Plauz, daut haft een Ierenplauz. Wan daut dien Plauz es, dan moak die toom Sklow fa aul dee. Dan doo nich romkommandieren. Dan doo nich wieet sennen äwa dee. Du best nich wieet äwa dee. Daut es nich diene Kjoakj. Du bäta pauss opp, waut du met Christus siene Kjoakj deist. Wiels daut es dän siene. Soo, wan ekj nu saj, oh jo, ekj forsch waut Gott sien Well es. Dit es Gott sien Well. Deemootich die. Gott sien Well es, daut du tru best en dän Staunt, waut Gott die jesat haft. Gott sien Well es, daut du die toom Sklow vemeetst fa dän gaunz Jerinjsten. Wäa bie junt de Jratsta sennen well, mott aulemaun's Deena sennen. Wiels de Menschensän kjeem uk nich, sikj bedeenen to loten, oba to deenen un sien Läwen han to jäwen, väle loos to kjeepen. See, wan doa wäa een Biespel wia, woo wie to deenen han, woo wie ons rauf to loten han, Jesus wia daut. Doa es kjeenmol wäa sikj wieda haft rauf jeloten aus hee. Un hee jrots, hee deed nich soont, waut hee nich ieescht selfst, hee velangt nich soont von ons, waut hee nich ieescht jedonen haft. Un es más, hee fodat nich mol soo väl von ons, aus hee aul jedonen haft. Wiels daut wia dan bloos onmäajlich fa ons. Galata 5, Varsch 13 es uk soo sea kloa doamet. Breeda, junt haft Christus to Frieheit veholpen. Christus haft junt loosjekoft von dise sindje Sklowarie, wua jie doot en de Sind bennen wieren. Dee haft junt doavon frie jemoakt. Bloos waut es onse Oppgow dan nu? Nu, wan hee haft ons haft toom Läwen jebrocht. Nu, wan hee ons haft von dise Sklowarie loosjeholpen. Hee sajcht, bloos brukt de Frieheit nich, daut Fleesch dän Wellen to loten, deent eena dän aundren en Leew. See wie, Gott sien Well. Un soo, wan wie wieda wellen Gott sien Well studieren, daut wie aundre deenen doonen, dan wudd wie uk kjennen 1. Petrus 4 gonen, Varsch 10 un 11. Hee sajcht, een jiedra saul siene Gow, dee hee jekjräajen haft, brucken, dän Näakjsten toom Gooden to deenen, aus een Vewaulta, dee met Gott siene Jnodengow tru omjeit. Dise Varsch, dee saut mie noch kjeenmol nich ea soo deep aus dee vondoag zemorjes deed, aus ekj dee studieren deed. Un jiedra eena haft eene Gow jekjräajen. Un dee Gow haft hee jekjräajen, nich sikj selfst to deenen, oba dän Näakjsten to deenen. Un daut hee tru es met dee Gow, waut Gott am jejäft haft. Wie weeten daut, daut jana, dee waut een Cent jekjräajen haud, ooda een Pinjeltje Golt, un dee waut daut jinkj un begrof daut, dee wia nich tru met daut. Hee deed sikj soo, hee wia tru. Oh, mien Har es soo sea näw, ekj woa daut hia bewoaren. Dit woa ekj nich auntausten. Mien Har es soo sea näw. Un hee kjrieech dise Auntwuat: Du beesa, fula Kjnajcht. Du hast eene Gow jekjräajen, wäajen eene eensje Uasoak, daut du dee brucken woascht. Un daut du dee brucken woascht, dän Näakjsten to deenen. Daut du doa tru met best, waut Gott die jejäft haft. Hee sajcht, wan wäa rät, saul hee soo räden, aus wan hee Gott siene Wieed rät. Oba hia woa wie sea väasechtich met sennen. Wan daut nich Gott siene Wieed es, dan saj ekj uk nich, daut daut Gott siene Wieed sent. Daut woat vondoag dän Dach schentlich missbrukt woat. Oh, Gott haft to mie jrods dit jesajcht. No, dee haft nich. No. Wan wie räden, dan sell wie nich aundasch räden aus Gott sien Wuat räden. Un wan Gott sien Wuat daut nich rät, dan sajcht hee daut nich. Daut es waut wie doa gaunz kort rutkjrieen. Wan wäa rät, saul hee soo räden, aus wan hee Gott siene Wieed rät. Daut meent nich, kaust sajen, waut emma du west, un dan sajen, daut es Gott sien Wuat. No, daut es hia waut aundasch. Räd nich aundasch, aus Gott sien Wuat die daut erlauben deit. Wäa doa deent, saul daut en dee Krauft doonen, wuamet Gott am vesorcht haft, soo daut Gott en aulen derch Jesus Christus jeloft woat, däm aule Macht un Harlichkjeit en Eewichkjeit jehieet. Amen. Soo, wan du wäa deenst, saul hee daut met dee Krauft doonen, waut Gott die jejäft haft. Doo daut nich met diene ieejne Krauft, wiels du woascht die aunschmäaren, du kaust nuscht doonen. Jesus sajcht, onen mie kjenn jie nuscht doonen. Oba met Gott siene Krauft, dee jie daut onmäajliche, even daut, waut jie doonen, onmäajlich to sennen, oba wäajen eene eensje Uasoak. Nich daut jie eenen grooten Nomen woaren kjrieen, ooda daut jie kjennen wäm wiesen, waut jie nich aules emstaund jewast sent to doonen. No. Wäajen eene eensje Uasoak, un daut es dit: daut Gott en aulen, nich bloos en jewesse Dinja, waut jie doonen, en aule Dinja emma jeloft woat, derch Jesus Christus. Wiels Gott traft daut. Dän jehieet daut, daut hee en aule Loag emma jeloft un jepriesen woat. Gott sien Well es uk, wie uk daut Evangelium metdeelen. Daut wie een Zeij sent fa Christus. Doa wia mol eena jewast, ekj weet nich, aus daut eene woare Jeschicht es, oba een Wieet, dee haud Oabeida jehaut. Sea leeftolja. Un sien Oabeida haud jesträft fa Joaren uk soo to sennen aus sien Wieet un hee haud et nich kunt. Un eenen Dach kjrieech sien Oabeida daut Evangelium to hieren. Un hee kjeem toom Gloowen. Un dan dän näakjsten Dach, dan kjeem hee trigj no dän Wieet un sajcht: "Ekj sie toom Gloowen jekomen, ekj sie een Christ jeworden." Dan sajcht sien Wieet: "Ekj sie uk." "Na, wuarom sajchst du mie daut dan nich?" Like, aul dise Joaren, ekj sach dien Läwen emma, daut, like, ekj jleich daut, aus du läwen deist, soo frintlich un leeftolich aus du wieescht. Like, ekj well uk soo läwen aus daut. Un wan du daut onen Christus kaust, dan well ekj daut uk onen Christus un ekj kunn emma nervös. Wuarom sajchst du mie daut nich? Weet jie waut? Bloos een goodet, stellet Läwen fieren, christeljet Läwen fieren, es nich jenuach. Wie motten de aundre daut metdeelen, waut ons jeworden es. Wie kjennen ons nich schämen met daut Evangelium. Wiels wan Menschen bloos een goodet Läwen von ons seenen un daut nich weeten, daut daut Christus es, wäa en ons läft, dan woaren dee well met äare ieejne Krauft ons daut noläwen un dee woaren nervös kjennen. Talt junt mol äwa, waut von Jekwäl wie de aundre Menschen aundoonen. Dit es wuarom daut soo sea wichtich es, daut wie de aundre daut sajen: "Jie kjennen goanich. Un ekj uk nich." Wan du wäa ons bewundren deist, dee sent ons aufjenstich un dee wudden uk mol jleichen soon Läwen to fieren aus wie, dan sajcht dee daut doch, wuarom jie soon Läwen fieren. Wuarom wudd jie dee wellen soo lang kwälen? Why? Woa wie dee daut sajen, wuarom? Woa wie dee daut sajen, wie kjennen nich selfst, oba daut wia Christus, waut dit en mie wirkjt. Un wan du uk soon Läwen west fieren, aus ekj nu läwen kaun, dan sie ekj dän, dee wäa dit kaun en die wirkjen, un daut es Christus. Dit es wuarom daut soo wichtich es, daut wie daut Evangelium metdeelen. Daut es Gott sien Well. Reema 1 Varsch 16 es soo sea kloa, daut wie ons nich schämen. Hee sajcht: "Ekj schäm mie nich met daut Evangelium von Christus. Daut es Gott siene Krauft, aul dee seelich to moaken, dee doaraun jleewen, ieeschtens de Juden, dan oba uk de Jrieechen." Daut es Gott siene Krauft. Un Menschen, waut daut nich weeten, derch waut fa eene Krauft jie dit doonen, dee woaren veleicht opp eemol vesieekjen, daut ut äare ieejne Krauft to doonen. Un ekj weet daut, väle, dee haben daut aul jeprooft. Un dee läajen sikj stendich väa, daut see een Christ sent. Oba see proowen soo wiet aus een Mensch met siene ieejne Krauft kaun Christ sennen. No, daut sajcht, daut es nich june Krauft, daut es Gott siene Krauft, aul dee seelich to moaken, dee doaraun jleewen. Daut wiest ons, woo Gott ons derch dän Gloowen jerajcht moakt un woo de Gloowen emma toonemt, soo aus jeschräwen steit: "De Jerajchta woat derch sienen Gloowen läwen." Daut Evangelium metdeelen meent nich, dän Menschen gonen Kjesses unjalajen un räden von See sent aul haulfwäajes goode Menschen, un jie bloos noch Jesus aunnämen, dan ha jie daut Kjoaschje doa opp june Ice Cream, dan sitt een bät bäta. No, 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 no. No, no. Daut Evangelium metdeelen meent daut, waut de 18. Varsch uk sajcht. Daut es äwaraul to seenen, wua Gott sien Oaja vom Himmel raufkjemt, äwa de Gottlosigkeit un Onjerajchtichkjeit von de Menschen, dee en Onjerajchtichkjeit de Woarheit unjadrekjen. Mensch, du best en Trubbel. Wan du nich een Kjint Gottes best, Gott kjemt no die met sien Oaja. Hee kjemt no die. Un du woascht ver dän sien jerajchten Oaja stonen. Un wan du nich een Christ best, wan du nich jerat best, wan du woascht du ver dän stonen, sien jerajchta Oaja, de Hal, dee steit groot op fa die. Es reed fa die. Sien Oaja kjemt äwa die. Wiels du best nich onschuldich. Du haudst Gott aul lang sullt seenen. Du weetst sea väl mea von Gott, aus du die deist. Wiels waut sajcht de 19. Varsch? Waut eena von Gott weeten kaun, weeten see, wiels Gott haft am daut weeten loten. Mensch, dit waut du von Gott weeten kaust, daut weetst du. Du darfst die bloos romkjikjen, waut Gott jemoakt haft. Daut es aul jenuach. Un daut woat die roots vedaumen. Daut du dän doano nich jesocht hast. Daut du doano best dienen eejnen Wajch jegonen. Wua best du aum Wajch han? Dit es een Poat von daut Evangelium metdeelen. Von dan aus Gott de Welt jemoakt haft, es siene eewje Krauft un Gottheit, dee verhäa nich to seenen wia, vondoag jekomen un to vestonen derch daut, waut hee jeschaufen haft, soo daut see kjeene Entschuldigung han. Mensch, du hast nuscht väatojäwen. Jo, oba mie doonen see emma soo, daut haft nuscht doamet to doonen. Jo, oba jana sajcht uk, hee es een Christ, un kjikj mol, woo dee läft, daut haft nuscht doamet to doonen. Du motst no Gott kjikjen. Du kaust die nich aundre Menschen aus een Biespel nämen, woo schlajcht dee läwen, un daut es de Uasoak, wuarom dee nich jleewen. No, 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 no. Du motst no Gott kjikjen. Du motst no Gott kjikjen. Dee Mensch woat die nich vedaumen. Dee woaren die nich rechten. Weetst du waut, du woascht ver Gott stonen, wan daut ieescht kjemt. Wan daut ieescht kjemt, daut du saust Räakjnunk väabrinjen. Waut hast du met daut jedonen, waut Gott die jejäft haft? Daut, waut du von Gott weetst. Waut hast du doamet, du woascht met Gott veräakjnen. Daut es, woo wie daut Evangelium metdeelen. Un dee Menschen, waut dan emma sajen, oba woo, dee woat aufholen. Dee woat aufholen woat. Un dee woat doa toostonen, daut see schuldich ver Gott sent. To dee kjenn jie sajen, un ekj uk. Ekj sie nich bäta aus du. Ekj sie nich bäta aus du. Reema 3, Varsch 23 sajcht daut, daut wie nich bäta sent. Nich eena aus de aundra. Doa es kjeen Unjascheet. Aulemaun haft jesindicht un kjemt doa aun to kort, waut hee bie Gott sennen saul. Ekj un du sent en deeselwje Loag. Gott schenkjt ons de Radunk ut Jnod. Gott schenkjt ons, schenkjt Gott ons de Rajchtfoadjunk ut Jnod derch de Radunk, dee en Christus Jesus es. Dit es daut, waut wie doonen. Wie spoaren kjeene Wieed. Wie doonen nich daut proowen, daut Evangelium met Zocka to beschmäaren, daut sikj daut saul met Schekjelja hieren. No. Gott well daut Evangelium met Jeduld han, oba dee well daut lota met Jeduld han. Dee well daut soo, aus de Schreft daut sajcht. Wie motten de Menschen äwazeijen äwa Sind. Wie motten dee daut doastalen, en waut fa eene Jefoa see sent. Un nie nich utloten, de goode Norecht to jäwen äwa Gott. Wan wie ons froagen, waut es Gott sien Well? Okay, dit es uk eent von dän siene Well. Deelt daut Evangelium met. Oba ekj weet nich, woo daut mott. Wiels, wan du bloos nich die schämen deist fa daut Evangelium. Gott vesprakjt, daut hee woat junt en dän Moment lieren. Ooda, jie kjennen veleicht een onjeschekjta Rädna sennen. Ha jie goa Kontakt met wäm, wua jie kjennen äare Mea toop? Daut Evangelium meent nich, daut du de extra Rädna motst sennen, de schekjelja Rädna. Veleicht kaust du wäm wua han leiden, wäa de Gow haft. Oba opp eene Wies ooda de aundre deelst du daut Evangelium met. Oba wie Wie motten uk aun denkjen, daut Gott väl mea en ons werkjen kaun, aus wie ons selfst jedocht haben. Doawäajen schämt junt nich fa daut Evangelium. Fangt bloos mol aun, un Gott en siene Jnod woat doa noch sennen. Waut doo wie en daut Evangelium? Waut saj wie to de Menschen? Ekj wia een bätra Mensch. Un fa mie wia veleicht mea Hopninj aus fa die? No. De Schreft, dee stampelt ons aule aus Onjleewende. De Schreft stampelt ons aule aus doot. Soo aus wie en Reema 5, Varsch 6 seenen. Dee stampelt ons aule halploos. Reema 5, Varsch 6 sajcht: "Aus wie ons selfst nich halpen kunnen, storf Christus fa ons Gottloose to rajchte Tiet." Ooda Varsch 8 sajcht: "Gott wees ons siene Leew doaraun, daut Christus fa ons storf, aus wie noch Sinda wieren." Ooda Varsch 10: "Aus wie noch Gott siene Fiend wieren, worden wie met sienen Sän sien Doot met am veseent. Un nu, daut wie jerat sent, woo väl sechra kjenn wie ons de Radunk doch sennen, wiels hee en ons läft." Dit es daut, waut wie motten metdeelen. Kjikj mol, daut es nich, daut Jesus fa de Goode storf. No, dee storf fa de Halploose. Dee storf fa de Sinda un dee storf fa siene Fiend. Un dit es krakjt daut, waut Jesus selfst säd. En Matäus 28, Varsch 19. "Dan got nu no de Velkja von dise Welt un moakt an to Lieelinja un deept an en dän Nomen von dän Voda, von dän Sän un von dän Heiljen Jeist. Un lieet an aules to doonen, waut ekj junt befolen hab, un velot junt doaropp, daut ekj sie emma bie junt bat aum Enj von de Welt." Un dan wudd eena sajen: "Na jo, oba dit woat uk bloos fa de Jinja jeschräwen sennen. Daut wia dee äare Oabeit, oba nich miene Oppgow." No, daut es diene Oppgow. "Oh, du meenst, ekj saul gonen un deepen wäm?" No, hab ekj ieescht mol met. Du kaust veleicht de Leida sennen, daut dee jedeept woat. Waut meen ekj doamet? Du hast veleicht wua eene Oabeitsstäd. Du schaufst wua met Frind toop. Du woascht veleicht nich dän ieeschten Dach kjennen, veleicht nich dän tweeden Dach, veleicht nich dän ieeschten Moonat, veleicht nich mol daut ieeschte Joa vefoll kjennen, daut Evangelium metdeelen, oba du kaust doa emma doa sennen un du kaust emma, soo wiet aus dee sikj daut jefaulen loten, metdeelen. Un dee kjennen aunfangen Froagen to haben. Un veleicht fält die daut aun eene Gow, dee daut gaunz uttolajen, dän Radungsplan. Oba wan du een Christ best, weetst du, waut eent es, waut du woascht meist vesecha sennen, du woascht irjentwua mea Kontakt haben met mea Christen. Du kaust veleicht to eene Kjoakj jehieren, to eene biblische Kjoakj. Oba du selfst, die fält daut aun de Gow, daut met kloara väatolajen. Du kaust de Leida sennen, om dee enloden un sajen: "Hey, weetst du waut? Komm mol met de Bibelstund." Ooda du kaust dän Prädja daut sajen. Hey, weetst du waut, dise Persoon, ekj haud de Feelinj, dee wudd op sennen. Veleicht kjenn wie dee noch mol toom Koffe enloden. Kaun je sennen, wan du wäa sajcht: "Oh, ekj hab nich de Gow", no, jie haben de Gow doatoo. Un even, bloos de Persoon doa han to wiesen, wua dee kaun. Saul ekj dän deepen? No, doatoo sent de Kjoakjen jerutst. Doatoo es, wan dee werkjlich unjasocht woat un dee kjemt werkjlich toom Gloowen, dee sajcht: "Hey, ekj well eefach bloos en dise Grupp metmoaken. Ekj well en dise Kjoakj metmoaken." Okay? Wie weeten je uk goot, woo eene biblische Kjoakj rant. Daut woat aul aula woaren. Daut es nich, daut jie dee deepen motten, wan jie dee haben aunjerät von daut Evangelium. Un waut es noch Gott sien Well? Daut wie ons unjastalen unja Gott siene Autoritäet. Unja godly, submitting to godly authority. Waut wull ekj doamet sajen? Daut wie daut respakjten, soo aus Gott siene Kjoakj oppjestalt haft. Hee haft siene Kjoakj soo oppjestalt, daut de Liera, daut de Diakonen sent, daut de aule veschiedne Gowen, dee sent doa nich, daut wie ons doa unja de Kjoakj, unja Jesus sien Kjarpa stalen, wuavon hee de Kopp es. Un sien Kjarpa, dee haft soo väl veschiedne Oppgowen. Eena haft dise Oppgow, eena haft de aundre Oppgow, oba daut wie ons doa unjastalen doonen. Wan ekj wudd sajen, okay, ekj sie een Christ un ekj, bat nu too, ekj haud aule Checkmarks noch jemoakt. But nu kaun ekj nich wieda. I mean, ekj well mie noch nich unja eenen aundren stalen. Ekj sie jerat, ekj deel daut Evangelium met, ekj doo Gott sien, wacht ieescht mol, du deist die selfst väaläajen. Gott jrods haft daut enjestalt, woo de Kjoakj saul rannen. Dee haft Leida äwa die jesat. Dee haft Leida äwa die jesat, met dee waut du toop saust schaufen aus Leida. Dee haft met die, dee haft doa waut hee jesat, woo du die unjastalen deist. Du best kjeena hechra aus de aundra. Gott haft daut enjestalt, woo hee daut well. Daut wie Respakjt haben fa de Leidaschoft un fa de Structures, soo aus Gott de Kjoakj haft oppjestalt. Daut wie en de Kjoakj un en de Society, opp beid Städen haft hee daut enjestalt. Daut wie dee Ordnunk, waut Gott selfst jesat haft, daut wie dee respakjten, daut wie ons doa unjastalen doonen. Jakobus 4, daut sajcht kloa doamet, sajcht hee aulsoo: Unjastalt junt Gott, stalt junt jäajen dän beesen Fient. Nu woat hee von junt veschwinjen. Wan hee sajcht, unjastalt junt Gott, dan unjastal wie uk ons unja siene Authority. Hebräa 13, Varsch 17, hee sajcht: Horcht no june Liera un schekjt junt to daut, waut see junt sajen. Horcht no june Liera, ooda Leirasch, wudd wie motten sajen. Liera, dee waut Gott doa aunjestalt haft, waut junt lieren saul. Dee haft Gott, un horcht waut dee sajen. Oba hia mott wie uk eent sea kloa moaken. Dan horcht no dee, waut Gott doa aunjestalt haft. Un de Schreft, dee sajcht ons soo kloa, woont dee sent, waut Gott doa aunjestalt haft. 1. Timotäus 3, jlikj kunn sea kloa sennen. Titus 1, sea kloa. No waut wie sellen kjikjen. Woont kjennen de Leirasch sennen, waut Gott doa aunjestalt haft? Un wan doa faulsche komen, dan hab wie daut en de väaje Bootschoft, ooda eene Bootschoft ea noch, jelieet, daut wie oppaussen fa de faulsche Profeeten, dee waut en Schopskjleeda no ons komen. Daut sajcht nich, daut wie no dee horchen sellen. Doa sent dee, waut Gott doa haft aunjestalt. No dee sell wie horchen. Dee woaken äwa june Seelen un motten doafäa Räakjenschoft aufjäwen. Daut es bäta fa junt, wan dee daut met Freid doonen kjennen un nich met Stänen. Onjehuarsome Kjoakjenjlieda es een sea, sea schwoara Wajch fa een Leira. De Leira, dee mott emma oppaussen, daut hee nich wäm doa bloos jlikjjeltich wajchjajcht. Un dee mott oba oppaussen, daut doa nich soone nenkomen, waut de Kjoakj wellen verieten. Waut doa wellen met eene faulsche Lia nenkomen. Daut es een sea, sea schwoaret Dinkj. Un Hebräa sajcht soo sea kloa, pausst doa nu opp, daut june Leirasch daut nich bloos de Stänen doonen. Gott sie Dank, wie sent beschutzt jebläwen bat nu too noch fa soone Dinja aus daut. But dit kaun fa eene Kjoakj, waut doa jrata woat, een grooten Burden sennen opp de Leira. Waut daut goot meent, dee waut daut rajcht well. Un waut opp sent, welkom heeten. Komt, jie kjennen, sent bie onse Kjoakj aula welkom. Oba de Schreft woarnt dee jrods, waut doa komen. Seet doa no, daut june Leira daut met Freid doonen kjennen. Siet nich emma jäajen aun, wan jie eene schreftliche Uasoak han jäajen de Leiraschoft, dan sell jie doamet oppkomen, daut äwa een biblischen, venenftjen Wajch doonen. Dan sell jie de Gow han, junt dol to saten un dän Leira daut wiesen, mea en de Bibel no, dan best du hia oajch, ooda doa oajch, ooda doa. Un daut mott en een leeftoljen Senn passieren. Oba wan daut jrods aundasch passieet, dee komen en de Kjoakj un dee doonen bie sikj beese Pluderieen vespreeden. Un han oba nich selfst de Hoaten, selfst met dän Leira to räden, dan weet jie daut aul doavon, daut es aul jlikj von dän Soton. Un daut kjennen even soone Menschen sennen, waut sikj Christen nanen. Un dee doonen väl Onheil aunrechten. Oba von soone rät daut hia uk nich. Daut rät hia von dee, waut werkjlich em Gloowen sent, waut werkjlich Christus sien Kjarpa sent. Hee sajcht, unjastalt junt dee. De werkjlich biblische, de werkjlich woajebuarne Christen un de werkjlich biblische Leira. Hia es nich von een werkjlich wadajebuarnen Christ, waut sikj saul een Onjleewenden ooda een onbiblischen Liera unjastalen. Doa fodat de Schreft nich opp eene Städ, daut jie junt een onbiblischen Liera unjastalen doonen. No. Eensich es daut, wan daut Gott sien Deena es, dan woat hee uk biblisch sennen, un wan hee nich biblisch es, dan es daut nich Gott sien Deena. Wie kjennen never sajen, daut Gott sien Deena, daut es bloos nich gaunz biblisch. Soont jeft daut nich. Dee es biblisch ooda dee es nich. Un woo biblisch dee es, wiest daut, woo sea Gott sien Deena daut es. Un wan jie daut finjen, dit es Gott sien Deena, unjastalt junt dee. Un wie haben ons uk dise tietelje Rejierunk to unjaordnen, daut wie ons unja de Rejierungschoft unjastalen, daut wie dee jehuarsom sent, wan daut nich jäajen Gott sien Well es. Lot aulemaun de Rejierunk unjadon sennen, daut es Reema 13. Lot aulemaun de Rejierunk unjadon sennen, dee Jewault äwa am haft. Wiels wan daut nich von Gott kjeem, wia doa kjeene Rejierunk. Wiels Gott haft de Rejierunk aunjeordnet. Dan es deejanja jäajen Gott siene Ordnunk, dee jäajen de Rejierunk es. Dee waut jäajen aun sent, woaren een Uadeel äwa sikj kjrieen. Soo, nu hab wie kort jekjikjt, waut daut es, en ons Tekst wia, dee woaren nich aula em Himmelrikj nenkomen, dee to mie Herr, Herr sajen. Wan du een Mulchrist best, dan woascht du nich en sien Himmelrikj nenkomen. Wan dien Christentum bloos von daut Mul rut es, woascht du nich em Himmelrikj nenkomen. Du kjemst doa mau nenn, wan du Gott sien Well deist. Soo aus Jesus sajcht, doa komen bloos dee nenn, dee doa doonen, waut mien Voda em Himmel haben well. Nu, wie haben sea, sea oft aunjetaust, waut Gott sien Well es. Ekj well bat toom Schluss hia nu noch een bät doavon räden. Okay, soo, waut mott ekj dan nu doonen? Woo sea kaun ekj mie aunstrenjen? Ooda woo sea mott ekj mie aunstrenjen, dan schlieslich noch mol Gott sien Well doonen? Mien Frint, Breeda un Sestren, dan mott ekj junt sajen, jie kjennen nich. Oba waut sajchst du dan? Wie sellen Gott sien Well doonen un jie kjennen nich, no. Jie kjennen un jie kjennen nich. Jie kjennen dit nich met june Krauft. Jie sent dit nich emstaund to doonen. Dit mott von eene hechre Krauft komen, daut jie dit kjennen doonen. Dan mott wie deeselwje Wieed brucken, waut Jesus to Nikodemus säd. Wan een Mensch nich noch eemol jebuaren woat, kaun hee Gott sien Rikj nich seenen. Dit kaust du nich doonen, wan du een faulscha Christ best, dan kaust du dit nich doonen. Wan du die bloos soo deist, du best een Christ, dan kaust du dit nich doonen. Daut es een krakjt Doonen, woo sea du die aun diene ieejne Wotaschachten ritst, du kaust die nich opphäwen. Dise Krauft, dee mott von buten komen. Dee mott waut passieet sennen. Dee mott Hesekiel 36 en dien Läwen passieet sennen. Veloot die doaropp. Daut es nich met diene Krauft, waut du daut kaust doonen. Dit es daut de Krauft, waut Gott en junt werkjen deit. Fa dee Krauft, saj, met dee Krauft es daut mäajlich, daut jie daut kjennen. Un jie woaren daut uk doonen. Wiels met daut woat daut to seenen sennen, aus jie Kjinja Gottes sent ooda nich. Wiels Jesus säd je aul, aun de Frucht sell jie dän Boom kjanen. Aun de Frucht. Wan jie doa kjeene Frucht aun seenen, dan nant daut nich een Fruchtboom. Dan nant daut bloos waut daut es. Un daut es bitta. Well wie sajen, wan ekj daut nu von mie moak, dit es bloos nich de Frucht un, eejentlich, dise Frucht es bloos nich en mie. Oba du hast bäta, du best oprechtich doamet. Du steist daut too. Daut es mea Hopninj fa die, aus wan du die bloos selfst velichst. Un du nanst die een Christ. Un de Frucht von een Christ es doa oba nich. Wiels een Mensch, waut doa toosteit un sajcht, ekj kom hia soo sea kort. Du best dee, fa dän waut Jesus jekomen es. Jesus es fa de Kranke jekomen. Dee es fa de Sinda jekomen. Dee es fa dee jekomen, waut daut nich hankjrieen. Fa dee es dee jekomen. Dee es nich fa dee jekomen, waut sikj selfst veläajen. Dee es nich fa de Farisäa jekomen, dee waut noch von kjlien aun emma daut Jesaz aula jehoolen haben. Fa dee es dee nich jekomen. Dee es fa de Sinda jekomen. Un wan du sajchst, ekj kom hia soo kort aun, well, weetst du waut, dan sent wie nu twee. Wiels ekj kom noch korta en dit. Un de Uasoak, daut ekj kort kom, daut ekj daut moakj, daut ekj kort kom, es krakjt dit, waut Jesus en mie jedonen haft. Dee haft mie daut jewäsen, woo kort ekj kom. Un ekj kom fresch ver am. Un ekj pracha am om Vejäwunk. Un ekj sto daut too, woo kort ekj kom. Un hee recht mie wada trigj opp. Soo aus hee deed, hee kjeem Petrus oppsieekjen. Wan Petrus ieescht wajchjegonen wia, wia trigj no siene Fescharie jegonen. Ekj weet nich krakjt de Uasoak, oba een Dinkj jleew ekj, weet ekj wuarom. Ekj jleew, Petrus feeld sikj soo, hee haud sikj daut soo sea oppjemest, waut hee nu jedonen haud, daut hee Jesus soo veloaren haud. Mie woat dee nie nich mol mea brucken. Nich mol veleicht. Dän Jroots kjeem Jesus oppsieekjen. Un dan Jroots funk Jesus dän noch ieescht noch mol aun to brucken. Soo kjenn wie veleicht foaken sennen. Ekj sie soo kort jekomen en daut, waut ekj sull sennen. Like, fa mie kaun Gott nich mol mea wellen. Weetst du waut, fa junt Jroots es daut Troost. Fa junt Jroots. Un fa junt Jroots es dee jekomen. Daut es waut een Christ sien Troost es. Ekj sie nich een Christ, wiels ekj aules soo fein nokom. Ekj sie nich een Christ, wiels ekj disen Well soo 100 Prozent jedonen hab. No, ekj hab nich. Oba Gott en sien Wuat es tru. Un dee Jroots es daut, wäa ons wada trigj opphalten deit. Veleicht wudd jie nu sajen, okay, nu hast ons Jroots daut soo hoat väajelajcht, woo jie sullen sennen, un dan jäajen latst, dan lajchst ons wada een Kjessen unja, oh, daut es dan uk nich gaunz soo nau. Wan jie daut nich aula sent soo nojekomen, na, dan hab jie mie noch nich rajcht vestonen. No, daut es kjeen Kjessen, waut ekj doa unja laj, daut es een Troost. Daut wie aula kort komen, daut weet jie, wie sea goot. Oba miene Froag es, wuarom deit jie daut, wan jie soo kort komen? Jie daut nich domm deit. Jie doa gaunz okay met best. Dan unjasieekj dien Gloowen. Unjasieekj daut, waut es die passieet, aus du jerat worscht. Ooda aus du jleefst, daut du jerat worscht. Waut es met die jeworden? Wan doa kjeene Endrunk passieet es un kjeen Velangen jewossen haft, wellen de Schreft unjadon sennen, wellen Gott jehuarsom sennen, wellen dän deenen, wellen Gott sien Well doonen. Wan doa kjeen soon Velangen es, dan, hey, dan got ieescht mol ver Gott un prachat junt daut ut. Daut hee junt dän Well saul aunjäwen. Woo mäajlich, wan ekj gaunz okay sie un mie bodat daut nuscht, wan ekj nich Gott sien Well doo. Woo mäajlich sie ekj äwahaupt nich mol jerat? Wiels wan du jerat best, doa es dit Velangen, wellen Gott to deenen. Un wan wie nich doonen, daut brakjt ons. Daut es een Tieekjen von Kjint Gottes sennen. Woa wie dankboa sennen doafäa, daut wan ons daut domm deit, wan wie kort komen. Wan wie daut nich moakjen, daut wie kort komen, dan sent wie woo mäajlich noch doot. Lot ons schluten met een Jebäd. Leewa jerajchta Voda, wie komen hia ver die un wie danken die fa dien Wuat. Oba gaunz besonda fa diene Jnod. Wiels hia es daut to seenen, woo sea, sea kort wie komen, en dien Well to erfellen. Un Herr, wan daut wia, daut du wurscht Sinden tooräakjnen, wäa kaun dan bestonen? Oba wie komen nich ver die, wiels wie aules nojekomen sent. Wie komen hia ver die, om Jnod to sieekjen. Wie komen hia ver die, om to prachren, daut du ons nich doano strofen deist, aus wie ons vedeent haben. Un wie komen hia ver die, daut du ons muchst heiljen un emma een jratret Velangen aunjäwen, daut wie uk dien Well doonen. Un daut wan wie daut nich doonen, daut du ons fuaz opp de Städ weeten latst, daut wie jebroaken muchten sennen, daut ons Leet sennen daut fuaz bewiesen deit. Un daut wie dienswajch kjeene Tofrädenheit en ons selfst finjen. Un Herr, du hast daut vesproaken. Du woascht ons derch un derch heiljen. Un doa veloot wie ons opp. Daut du, wan du hoat räden deist, daut daut fa ons toom Gooden es. Daut wan et een Trua es no dien Well, daut ons daut daut Läwen wirkjt. Un Herr, muchst du ons bewoaren, daut wie kjeen weltlichen Trua muchten en ons haben, oba daut wie muchten froo sennen en daut, waut du jedonen hast. Un daut wie oppkjikjen no die un eensich ons opp die veloten. Muchst du dit aula jäwen en Jesus sienen Nomen. Amen.